Mo bann ser konpatriot, azordi sa fer 19 zour depi ki nou finn gagn enn nouvo ka lokal COVID-19 dan Moris. Mersi pou zot latansion. C'était une déclaration à la nation du Premier ministre Pravind Kumar Jugnauth.